Hello guys, nabonchauvin nikho pha salam kahin bol uve. Tua hi Phanjang java ka um in, ka nung langa khu Changkong. Lai lampi hahsat jeh a gari hi lai mun a ka dalhah diu tan. Manglou lampi itobang ham. I vetna le kigal kai pai le kilom ana, ahivanga sao tah ka jot diu, iti ka jot u ham, iti ti ka jih u ham kahin vetsah diu ahi a. Tuna hi gamkai tour ka pan kit tauvin, Phanjang Christian Church a video kahin sem din na ve uvin lang. Manglou iti tam kahin vetsah diu ahi. Tua hi tuiyin asuhset chu na. Hiche hi thu ache gang langa chu che lou di. Langa hi. Langa hi che di. Joi ma chu. Lang ho Changkong hin. Sona chu nim chakhat bou hin na. Jong hi thuh tah so tauvin. Thuh dan dan khatvei tui so a chu. Durga Puja tui so chu bor cha hin. Ve vo. Kolbang san dan dan. Napal gal kai thei di na. Oh. JCB khat a um in, la hi sem khat ahin na. Sumo hung kal a chu. Ka gari hei a. Gari in hei doh a ding. Jou teng le. La he he. I ga vet la gal khu Phanjang hita chu. Ahivanga lamkai teni khu. Noi langa kona ho zum lampi hung deh hin. An pel hon e na. Vadung hat behseh a lampi suhset jeh a. Cha sat jong hi kicha pumpum a ei. Anoi langa na che lou le boina ta. Thu lou. Lai ho ka pal deh hin na. Pal doh di nam ke he. Chairman pa hung a chu nga hon tang. Langa teni ho noi lang tah hin pal he na. Nisa lum kona lampi chat vai jeh in ka lhun u jong akipel tan. So sorry for it. E, thu chu. Thu a thu chu. Ka gal kai teng kahin vetsah kit diu ahi. Ka pal gal kai uve. Bang jong kitung jeng ahi tai. Tui hat dan dan chu. Hat nai. Achung chunga kilem ahi na. Kenga bike na chu khulang khu kiho ji ahin. Lai jang pen a chi la nai a nai ahi. Tua hi. Ka vaigei lo nau chu lampi chu dah lou jeh a ka vaigei chu ahi. Bike nei pa hin vadung hi apal chun nasa e van hi. Na kimu na? Driver pu sandal hol hlo ahi a ka kimu di ba. An sia su ang in. Yo te, come on guys. I lhung gei ta ve. Tun guest house ka jon un. Lampi hi nasat na nasat hi. Sona chu vadung chu hilai khui chu. Lai hi vadung hilou. Lai hi vacha hi a. Oho. Daniel lou jong asuhset ta hi me. Aha. Ha? Kap kha jeng le. Tuchung tor hi keng keuva jo ding ti dan he. Sat in. Come on, guys. Che phei u te ol te in. Kolhang. Adung avai a lampi um a long jeng ahi. So, lampi lui chu chu khu hin. Kol suh ta na. Kol suh ta. Tua hi langa hi. Langa mi um. Phal lamkai na in. Lamlen ka jot tauvin ahi. Anu ka di. Nom ngap suhseh. Nom e, nom e. Lam tui lon hi lampi hi jeng e o. Lampi hi phat ding le kisem hi lei ho hi um hen iti va hile na. Eihon jong MLA nei diu. Minister pu vin. Phanjang le Lilian kikah mang lou khu. Sem angai je ati teng le bou ei sem peh diu hi. Tua hi tuiso ni a. Hilang gei a hi leng doh ahin. Hilai chang ho jong ana la tho kit gam uva ahitan. Tui vang kang che. Cha cho khu namu uva le nen achap anot na. Chap anot den he. Teng le tui hin khosung kom gei pha ahile kilom in. Chilang jong ana la. Style ho na. Ana la he. Tuni kahung lang uva chu chilai tui hi la lou ahi. Kakile kit lang uva tui ana la tauvin. Tui hung long in tu pet na hi chang ho dinga tui hi ngai a ngai peh. Tui umlou ahile. Asibu thut hi di hi na. Chilang gei jong ana lin tui jin. Tui let peh na chun va tung in. Lang gei hi pha. Vat lampi jong hi. Apha ahin, cho jong chap anot doh hi. Salo hai mo. Kimu thei nai mo. Khoulim jah jah jing. Ga het thei khat chu tui hat dan chu lai fencing a. Nen kibang ho jong khulang gei khu pha dan hi. Lang bang gei jong khu pan. Kho kom gei apha e ti chu tu chung tui let na. Chan chu update kahin bol hin te na. Hei. Khosung le khosung kikah a culvert hoitah Phanjang ho nei uvin. Noi lang gari len lampi, chung lang hi Eco van, Alto, Maruti ho tho la hin. Hoi chu me na. Khosung khat le khosung khat kijop mat tun. Lai hi community hall. Keiho jong kenga kache uvin lampi kitup lou in mang lou. Tuiyin asuhset. Kalhung deh deh uvin tun Phanjang Christian Church kalhung deh deh tauve. Community hall ban khu guest house, aban khu houin. Houin hoitah. Ana le, ana le. Gate. GATE gate. Phanjang khosung kalhung tauvin guest house kache phei uvin. Tohkhompi cheng. Mia lai na kakijot nu. Tun la lai kimanchah diu. Pi le. Aban, aban. Vetsah theilou jongle chan hi tan tin. Guest house kalhung uve. Ti chu kahin hetsah un. Damsel vo.